Thungen ni. A belhtak, a muantak, a vanglian vana mang kong biak Pa Pasian, tunin Topa na Sabbath ni-in nangmah bia thei dingin Topa hun pha nong ngahsak manin na min siangtho kong phat uh hi. Ka hun a kipatna pan a laizang a tawpna dong nong kithuahpih ding uh tin, Jesu min suangin Kha Siangtho ngenin kong ki-ap uh hi, vana mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni kum thak zawh kal thumna, Sabbath thumna, cidam hong dawnsak a masa in biak Pasian minthanna le vangliatna tangtawn tung ta hen. Tuni-in i neih gel Sabbath ni simah i neih zelzel ahi maithak muakna i nei pah ding a, hih ZAC biakinn ah khatvei kong kikhopna hi ci a, hong kikhawm om leh nong din nadingin ah zahtakna lianpi tawh kong thum uh hi. I om kei leh i vekin ah, a mi lui vive in ah, hih manin ah lungdam hang. Tu-in ah kipatna la dingin ah ZBC ah 411 hi ding a, kipatna khukdin thungetna hong neisak dingin ah Elder Thang Hau Mung hi ding hi. La pa lamang makaihsak dingin ah i pa Do Lun Mung in makaihna tawh tu-in ah i hunte kipatna late a zomto hi ni. Mial lak tuipi hua tung pan kiko aw in ci Topa min phatna i din lamin Topa min phatna i din khawm ni. Mial lak tuipi hua tung pan kiko aw in, khuavak hong puak un ci. Hua mial sungah a cimawh mi tampi in khuavak hong puak un ci. Tangsak ni, nuamna thupha khuavak tangsak ni, hun khempeuh ah. A hi thei teng khuk ding. Nei khawm ni. Aw a vanglian Jehovah Topa ka Pasian, nangmah in kalkhat sung tawntung sepna bawlnate ah gualzawhna thupha nong pia, tuni na Sabbath ni siangtho ni cidam ludam nuamtakin nong zatsak theih lungdam ung. Topa na minthang na vanglian amsa vanah kibehlapin Topa thang tawntung ta hen. Topa a diakin hih lai-a na mainuai hong kun na pawlpi mite le lai pana hong en na tate thupha hong pia in. Topa leitung nuntak hun sung nuamtak nungtasak inla nangma min a thangsak na gam tangzaisak din siam in. A diakin Topa ka Kawlgam uh a hoih lo uh kidona tampi tak om hi. Tuate nangmah in na thupha tawh nangma vangliatna tawh hong lemtuah inla lawng khat gam nuam gam hoih in hong siam ta in, na thupha hong pia lai ta in. Tua banah Topa aw, hih na pawlpi mi sungah numei naupai om hi. Tuate nangmah in na thupha hong piaksak inla Topa cidamna ludamna nu le tanote thupha pia in, innkuan sungah nuamsak naupai teng suaksak in. A diakin a min a kong lawh theih uh ahi Topa Nu Niang No ahi zongin, Nu Zam Nu ahi zongin, Topa Nu Ngaihpi ahi zongin, Nu Khan Boih ahi zongin, Topa Nu Sian Niang ahi zongin, Topa min a kong lawh theih loh uh zong om kha ding hi. A kisam sum le paite, zatui zahate a kipan om nading, khawl nading, a maban limcite uh nangman na thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua banah Topa aw, cina zong om hi ung, tuate nangmah in na Sabbath thupha hong piaksak inla Topa amau i kisap lupmun tung ahi zong omna khawlna khempeuh ah nangmah hong phawk na tate hong suaksak in. A min a kong lawh theih uh ahi Nu Cing Khan Lun ahi zongin, Pa Zam Do Pau ahi zongin, Topa Nu Lian Delhi ahi zongin, Topa Pastor Biak Chawn a zi Nget I ahi zongin, Topa Nau Lang Pu ahi zongin, Topa Nau Mawi No ahi zongin, Topa a min a kong lawh theih loh zong tampi om kha ding hi. Tuate in Topa nangman damna thupha hong piaksak in, sum le pai kisam ding, Topa hanthotna kammalte kisam ding, tua banah Topa a cing siavuan siamahte thupha hong pia inla cidam mengmeng in nangma min thangsak le pawlpi sungah, biakinn sungah hong kikhawm thei din van thupha, leitung thupha hong piaksak lai ta in. Tua banah Topa thongkiate zong a min a kong lawh theih uh ahi Lucas nu le pa ahi zongin, Lo Ding Lian le Nang Za Kap ahi zongin, Topa Lia Lun Ngaih Dim ahi zongin, Topa Tang Van Nuai Thang ahi zongin, Topa Lia Man Huai Kim ahi zongin, Topa kong lo thei uh hi. Topa a cing a kem palikte nangmah in thupha hong piaksak inla, mi lakah ittuam ngaihtuam diak a tan theih nading uh ahi zongin, Topa manlang takin suak thei in thu le late a sian theih nading vai khempeuh nangmah in na vangliatna tawh na thupha hong piaksak ta in. Topa hih lai-a hong kun na tanote zong Topa, pawlpi mite ka kisap uh ahi Topa cidamna sum le paite hong sik in. Tua banah UNHCR ngah nai lote zong UNHCR ka ngah mengmeng theih nading un, na ngahsate zong Topa gam thumna munkip ka ngah theih nading un vai khempeuh thupha hong pia lai ta in. Topa pawlpi mite zong ki-itna, kingaihna, kilemna, lawng khata luahna thupha hong pia in. Tua banah Topa ka gelna uh ahi Sen kum thak ciangin effort ding zong Topa nangmah in hong vaihawmpih in. Topa nangmah na thupha hong pia lai inla, kisam sum le pai hun le nite hong sik to lai ta in. Topa den ciangin ah Sia Kim Pun hanthot ding nangma kammal hong pulak dingte zong na thupha hong piaksak in, a za ngaite Topa khantohna, thangahna, thalakna, nuntakpih theihna le kote adingin vangam nangmah nihveina nong kumkik nading kinaina hong suaksak ta in. Topa thumna tauna kicing khat zong om kei hi mah taleh nangman nong itna nong hehpihna thupha tawh hong picingsak inla van thupha leitung thupha hong pia lai ta in ci-in muandang le suandang nei lo sihna tawh tankhia ahi Nazareth mi ka Topa Jesu min siangtho suan na hehpihna lungdam ko in hong ngen lai ung sangin a vanglian Jehovah Topa ka Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam la hong makaihsak Pa Mung tungah nakpi takin lungdam a, khukdit ei tengtang in i ngin ah thu hong ngetsak hi. I elder pa, Pa Daniel Mung tungah zong nakpi takin lungdam hi cih lungdamna hong ko nuam masa ung. Tu-in ah sumpi hanthawn lamah i pai ding a, sumpi hanthawn dingin ah Muanpi hi ding a, sumpi hanthawn khit tak ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah deaconte in donsak ding a, tua sungah la a nei zo i om leh lasakna khat nong neihsakna dingun, a kipia zozo in nong neihsakna dingun kong ngen uh a, tua om kei leh Pa Mung in la hong teh hen la, tua sumpi dong sungin lasakna ci ni. Tu-in ah sumpi hanthawn dingin ah Muanpi a sam hi ni. Shalom. Tuni-in ah hih bangin ah sumpi hanthotna ngah a gemgam ka hih manin ah lungdam mahmah ing. In ah kiginkholhna cih zong om kei in ah, kiging ding ci leng zong kigin ding luat zong a om hi kei maw. In ah Topa kammal Lai Siangtho mun khat mun nih khawng tawh hong simin, Piancilna a lian 4, a neu 4, a bina lam le a neu 5 ena lamah tua teng sim ning. Masa in ah, Topa in Abel le ama biakna thusim a, ahi hangin Kain le ama biakna thusim lo hi ci. I simkhiat tungtawnin ah a telsiam ding biak Pasian thupha hong pia hen. In ah hih Kain le Abel thu i et takteh hihte unau Pasian pen amau i neih zahzah ta pia uh hi. Abel in zong lo kho in ah ama i a khona pana a hoih tata mate tua mah i Topa tungah pia hi. Abel in hileh tuucing in ah a tuucing a hoih penpen mah tawh pia hi. A hangin ah Topa in ah Kain a sang lo a Abel a sang sese hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in ah biakpiakna sang thumanna deihzaw hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah sumpi, i sumpite zong mate a kidong hangin, a kidong maimai lel tak tawh a pia hi lo in ah piaknopna, Pasian tungah piaknopna takpi tawh a pia nuam kim i hi dingin biak Pasian thupha hong pia hen. Bek tham lo in ah mate sum tampipi mite muhna ah mate tampipi a khia i hih sangin ah meigongnu in ah amah i lungsim takpi tawh Pasian kiangah mate a sumpi a piak pen Topa in ah a lungkim in ah sangzaw ahih manin ah tawm a tam ahi kei zong i piak zahzah pen Topa tungah i lungdam kohna i piak ahi ding thupi mahmah hi. In ah mun khat hong sim lai ning. Thessalonika masa a lian 5, Thessalonika masa a lian 5 a neu 18. Bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang zia-in na om nading uh Pasian in a hong deih ahi hi ci. In ah Pasian tungah lungdam ko ngiat ding cih hih tengah hong la nuam ing. In ah Pasian tungah i lungdam kohna pen i sumpi, Pasian in ah sumpi hong pia mate, sum hong pia, nek ding dawn ding hong pia in ah i sep i bawlnate hong daupaisak. Tua hi in ah en khat veivei ciangin ah Pasian pen sumpi don khawng pen, sumpi khawng pen pia nuam khol lo e khatkhat in maw. In ah i lungsimah it pongmawk thei in ah pa mah i sia khawng a ci om thei ding. Ngaihsun leng i Topa in ah i nek ding i dawn ding tampi tak hong pia, sumte zong mate hong musak. Tua i muhna pen i Topa hang hi cih tel lehang Topa tungah i piak ding pen iksik lo ding hi hang cih hong theisak nuam ing. I genkhiatna tungtawn in ah a telsiam ding biak Pasian thupha hong pia hen. Tua manin ah deaconte tawh sumpi donna nei ni. 375. Pia tawm dih ni. 375. Topa, hi e. Tua leh 310, a hong pia phot phot la la. Topa Jesu ka thungai in, na hong phel kei leh ka si ding, kiphelna thu hong pia suk in, ka hih bang hong la in, ka hih bang hong la in, ka hih bang hong la in. Nangmah si keimah phat na hi, ka hih bang hong la in. Phelna mu lo mawhna tampi ka neih manin Topa a si nong hehpih leh nong phel thei hi. Ka hih bang hong la in, ka hih bang hong la in, ka hih bang hong la in. Nangmah si keimah phat na hi, ka hih bang hong la in. Nangmah a phat ka bawl zo lo, na thuciamna ka siasak zo, na min tawh hong phelsak in aw. Ka hih bang hong la in, ka hih bang hong la in, ka hih bang hong la in. Nangmah si keimah phat na hi, ka hih bang hong la in. Khawk dih, i din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un pahtak Lekha Siangtho. Sumpiamna nei ni. Lungdam ung Topa, ka hunte uh nangmah in tu ciang nong ompih a nong gualzawhpih manin nangma tungah lungdamna kong ko hi Topa. Tu laitakin ah zong nangma mainuai ah sumte ka dong uh hi Topa. Hih sumte a piakhia mimal kim tungah Topa nangman a zah tampi in na thuksak inla, A pia zo nai lo a om khak leh zong Topa mailamah a pia zo dingin thupha hong piaksak in. Na mainuai-ah sawma khatte hi taleh, sawma nihte hi taleh, lungdam sum hi taleh, suan sumpite hi taleh Topa a siangtho a namtui taka nong sansak ngiat ding uh tin, Jesu Khrist min suan i sumpite nangmah khut kuak muanhuai sungah kong ap uh hi kong biak Pa aw. Amen. Sumpi hong hanthawn hi. Pa Muanpi tungah nakpi takin lungdam a, sumpi hong donsak deaconte tungah zong nakpi takin lungdam hi. Pek tham non ngapsak Muanpi tungah zong lungdam hi. Tuni-in ah i hunte zomto ding a, tuni hun neipa i Sia Kimpui a Lai Siangtho tel kong sim ding a, Timote masa a lian 2, Timote masa 2 a neu 4 na sung sim ding hi. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theih kim ding Pasian in deih hi. Khatvei sim lai ning. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theih kim ding Pasian in deih hi. Timote masa a lian 2 a neu 4. I sim kammal, Topa kammal a za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah hun neipa i sap mah, hun eite khan hong vak ding Sia Kimpui i sap mah in ah khangnote tung panin ah choir sakna ngai masa phot ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Happy Sabbath guai. I vekpi in ah i gei-a te kiang Happy Sabbath cihna na kinohsia dih vo leh. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Maitai siusiau sa in ah. Bang hangin ah mai gumgum mawk ding biakinn sung tungah mate guai. Mi tampi takin ah Happy Sabbath ci nuam napi in ah a cih hun ding amau nei lo hi. A khuan ngah lo hi. Tuni in ah nang le kei in cih theihna pen nang le kei hoihna hang hi lo in ah i Topa hoihna hang bek hi. Halleluiah. Tua manin ah tuni in ah i Topa hoihna pen pulak ziahziah khawm ding hi hang. Zan in ah CK Mang in hopih in ah, Pa CK Mang in ah, "Ei Kimpu, zing ciang thugen na hia?" ci. "He," ci. "Tua hi leh na thugen sung pen minutes bangzah sawt ding?" Ken zong, kei thugen pen sau gen ngei keng in ah, minute 35 pan 40 a sau mahmah leh tua ciang gen kei ngei Pa Mang ci. Ok, tua hi leh mipite kiang hong gensak inla, na thugen sung pen kua dai pen hiam? A dai teng khempeuh, ahih kei leh nuam hoih taka thu ngai teng khempeuh pen dollar hi kei in ah, Mali sum 100 ta pia ding hi ing ci, hong hopih ahi ve. Kei zong lawp lua gen ning ei ci. Hih bangin ah ka thugen a taktak hi zen leh, ahi na, kuamah pau lo ding nei ve vua. Kuamah zon phone en lo ding, kuamah zong kiho supsup lo ding. Tua pen leitungah sum 100 na ngah nading hi. Ahi zongin ah tua sa in a manpha zaw hih sermon hun sungah Topa thu na lungngaihna hangin ah, Topa na zahtakna tawh Pasian mai daitaka na omna pen Topa in ah tua dollar 100 sang, sum 100 sangin ah a manpha zaw tawntung nuntakna ahi zongin ah leitung mahmah zong thupha hong pia zo ngiat ding hi. Halleluiah. Tua manin ah tua sum 100 sangin a manpha zaw Topa thu i lungngaih nadingin ah nang le kei na ki-ap ding hi teh. Kei zong ki-ap ding hi. Topa in hong ompih ngiat ding hi. Tua manin ah hun i kipat ma in ah deihtak kipan om i manin maw, Pa Muanpi in ah Pasian min phatna hong nei hen la, tua la i ngaihkhiat tak ciangin ah i hunpi pen zomto suak pah ding hi hang. Tu in ah Pa Muanpi sapna in ah i vekpi in ah Kha Siangtho le a sa ding Pa Muanpi khutbetna tawh mawk ni le guai. Lungdam mahmah e. U Kim in ah ka thugen kal in ah la khat hong sam ning ci-in ah a deih khat maw. Khatvei gospel ka pai lai vua, ka sak khat hoih sa lua ahih ciangah tua hong sa in ci-in ah, i Pa Mang VC la hi in ah, Lungngai in Khuahunte cih la hi. Lungngai dih un lawm le gual aw, leitung sia lua zo. Ki-itna le kideihsakna cih zong om nawn lo. Khat le khat ki-itna kiam, unau khat sung zong huatna, elna, hazatna dim, pawlpi khat sung zong. Lawm aw, nang tuni hun in bangteng sem na hiam? Na sepna le na geelnate Jesu deih bang hiam? Leitung hauhna sum le pai bek, zaliatnate bek lunggulh in na om kha hiam? Ki-en kik dih in. Nisimin na sepna, na bawlna kampaute lungngai den in. Jesu minthan nang in khuavak na hi diam lawm? Mite in thuman a mu thei nang le Topa gam zaina dingin khaktan zaw na hi diam lawm aw, ki-en pha in. zong, huatna, elna, hazatna dim pawlpi khat sung zong, lawm aw nang tuni hun in bangteng sem na hiam? Na sepna le na geelnate Jesu deih bang hiam? Leitung hauhna sum le pai bek, zaliatnate bek lunggulh in na om kha hiam? Ki-en kik dih in. Nisimin na sepna, na bawlna kampaute lungngai den in. Jesu minthan nangin khuavak na hi diam lo? Mite thuman a mu thei nang le Topa gam zaina dingin khaktan zaw na hi diam lo maw? Ki-en pha in. Na sepna, na bawlna kampaute lungngai den in. Jesu minthan nangin khuavak na hi diam lo? Mite thuman a mu thei nang le Topa gam zaina dingin khaktan zaw na hi diam lo maw? Ki-en pha in. Lungdam e. Hello, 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 hello. Okay, hello, hello. Tawm khat nong ngaihsak lai dia. Hello, hello. Hello, hello. Okay. Dena i lasak guai zan uh bisa hi a. Nisimin ah na gamtat na kampau naute lungngai kik in. Jesu lim le mel a langsak zaw na hi hiam? Ahih kei leh bangci tuate a khaktan zaw na hi hiam? Tuni-in ah tua pen i kingaihsut ding thupi mahmah hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Khatvei lai-in ah papi khat in ah zikhe zuak ahi ve. Zikhe zuak in ah, a zikhe zuakna ah tomorrow free ci-in ah lai suang ahi ve. Zing ciangah pen ice cream pen a free a kingah ding hi ci. Tua leh nupi khat zong pai in ah tua ice cream zuakpa kiangah, "Ei, na ice cream a free maw?" ci. "Hi lo, zing ciang, tuni pen ngah lo ding, tuni pen na lei kul hi, man na piak kul hi. Zing ciang hong pai lecin maw, ice cream pen a free ding hi," ci. Okay ci, tua nupinu zong pen kileh kik, a zing ciang zing tung a velsa ice cream zuakpa kiang pai leuleu. A pai leh zan ni a lai kisuang mah dan a pen ice cream pen zing ciang a free hi na kici leuleu. Amah zong lungham pia, "Bang hi tam maw tel lah," ci, "Bang pai hak kei tam maw," ci, dong leuleu. "Ei, nang zan ni a zing ciang a free na ci ve, bang hang tu-in ah hi ci leuleu na hia?" ci. "Zing ciang ka ci ve, zing ciang. Hia a lai sim ve, zing ciang ice cream a free, tuni lo, tu-in ah man na piak kul ding hi," ci. Amah zong khatvei um lai-in ah zing ciang zing tung mah pai leuleu, zan ni a sangah a lol zaw a pai. Zan ni a ngah loh ka hih takteh tu-in ah ice cream pen bangci a free a ka ngah nading a pai ding ci ve maw? Naupangte in i duhna tua ice cream pen duh mawte. Tua i ciah tua nupi zong pen velsa tai phei. A tai leh, "Ei, tu-in ah ice cream a free ta maw taw," ci-in ah lungdam taka a zuakpa kiang a gen phei leh a zuakpa in bang ci hiam cih leh, "Tuni hi lo, zing ciang," ci leuleu. Tua hi ciangin ah Pa CK in ah "Tomorrow is never come" a cih pen tua teng pan hong kipan ci ve. Tua hi ciangah "Tomorrow never come" a cih pen, zing ciang cih pen bei thei mahmah lo. Bang hang, pai leh zing ciang na kiat den kei, na kiat den kei ciangah zing ciang cih om thei mahmah lo. Tua hi manin ah ice cream pen a free in ah ngah ngei lo hi ci. I telsiamna guai. Hih "Tomorrow never come" a cih pen tua pan hong kipan ci ve. Tua hi ciangah zing ciang cih pen tung thei lo hi, tung thei lo hi. Bang hang, tomorrow, tomorrow hi den kei. Tuni pai ta leh zingte lai kisuang pen zing ciang pai in ci kik zel ahih ciangah ice cream pen a free a ngah lo hi ci. Ahi zongin ah tuni-in ah i Topa kammal pen zing ciang ci hi lo, zing ciang hong pai in ci hi lo, tuni-a na pai leh tuni-a a free a ngah den Topa kammal hi. Halleluiah. Topa in telsiamsak ta hen. Tuni-a i gen ding bang om hiam cih leh, evangelism and witnessing as lifestyle. Hi-in ah Mangpau tel lo ta dingin ah, Evangelism i cih pen Pasian thugenna, Pasian eite adingin hong si hi, Jesu thokik hi ci-a midangte kiangah tua lungdamna thu gen ding. I nuntakna ei pen Jesu ading teci hi ding. I nuntakna mahmah tawh ei pen teci hi ding. Tua pen tuni-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei zong pen tua dingin Topa in hong sam ahih manin ah nang le kei zong tua lakah kihel ding ahih manin ah thu na ngen inla ken zong thu ngen ning hi. I kipat ma-in ah Topa tungah ki-apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim vanah mang kong biak Pa Pasian, tuni-in hih leitungah nong sihna thute ahi zongin ah, nangman nong tatkhiatna thute, sihna panin thokik in kote adingin ah vangam nuam na bawlna thute tuni-in genkhia ding ka hih manin ah nangman na tapa hong ompih inla, ka genkhiat thute in ah a za a ngai ta ding man neihna le kei mahmah Topa nangmah tawh kinaizawkna nong hisak ding ka hun khempeuh nangmah khut kong muan sungah Jesu min suangin kong ki-ap hi, vanah mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. A banah pai ni in ah, hih takah, ok, denai thubulphuh simna, Timote masa a lian 2 a neu 4na sungah, mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah in ah thuman a theihkim ding Pasian a deih hi ci-in. A tungah Manglai na dingin ah, nidangah ka sangkah lai-a Manglai tawh PowerPoint ka bawl zel hi in ah, et ditdit kul lo dingah pen ei lai tawh kong zop kik ahi ve. Tua hi ciangah a Mangpau kitheisak kei ci hi lo zaw in, a baih penpen a ka bawlna maw. Hi in ah naupangte zong ei pau sang Manglai khawng zong tel zaw ve. Tua hi ciangah a nih a dia kong gel hi in ah. Tua manin ah Pasian i ngimna pen bang ci? Leitung hong sihna pen mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah dingin ah thuman theikim ding. Hi zen ahi ve. Tua thuman i theih lohpi ah pen hotkhiatna bucing pen en ngah thei lo ding. Tua manin ah tua thuman pen a genkhia dingin ah Topa in ah bang ci? Thu umsa mite hong zang ding hi mawk ahi ve. Tua pen nang le kei. Tua hi tak ciangin ah guai, tuni-in ah Topa dingin ah ei ama i zat theih ding i om nuam hiam? Denai lasak mah bangin ah Jesu lim le mel a langsak nuamte hiam? Ahih kei leh Jesu lim le mel a thei nai lote a theih nadingin ah a khaktan i zaw hiam? I theih loh kalin ah i mukpau i kampaute in ah Jesu lim le mel pen na kilangsak lo daw hi guai. Khat veivei i paute kingaihsun thei lo, i paute pen kingaihsun masa lo in ah kipau kha. Tuate in ah Jesu mite tawh kimuh nadingin ah kikhaktan thei hi. Tua manin ah nisim i nuntakna sungah tuate in ah Jesu a kilangsak zaw hiam? Ahih kei leh Jesu tawh kimu ding mite a khaktan zaw hiam cih pen tuni-in ah thu um mite sungah kisittel kul hi. Hih takah personal evangelism ci-in ah ei mimal mahmah in ah Pasian thu gen midangte tungah Pasian lungdamna thu Jesu hong sihna pen genkhia ding, va hawmkhia ding midangte tungah. Tua pen thugenna bek hi zenzen lo. Nang i nuntakna mahmah panin ah mite in ah aw ci-a Jesu a muh theih dingah pen Pasian in nang le kei tungah tua tavuan hong pia hi mawk ahi ve. Sawltak a lian 8 a neu 26na sung i et tak ciangin ah Sangbawi le Pianpi a tung ang kahtoh pah khel la. Sawltak a lian 8 a neu 26na le 26na pan 32 i et tak ciangah pen Philip le Ethiopia mangpipa hong kimu ahi ve. Hiah Pianpi pen Ethiopia mangpipa maw, hih lam ang pai la lawng. Hiah Sangbawi pen Philip ahi ve, Pasian mizatpa. Amau tu-in ah action pia ding ahi ve, koi dan a hih tangthu hong pai uh hiam maw. Ok, kipan vo le guai. Ok, hehpihna tawh tu kik vo le. Ok, naupangte in ah a tangthu za ngei nai khol lo ding ci ni maw. Ni zan khat Philip tungah Kha Siangtho in ah vantung mite in ah hong gen in ah, paikhia inla Jerusalem khualam pai inla, Gaza lam tawn inla, mate, leitaw lam man oi in ah pai in, ci gen ahi ve, vantung mi khat in hopih. Tua le Philip zong pai in ah, a pai leh hih takah kua na om a leh Ethiopia mangpipa pen bang ci? Hih pa pen a min a lo, a min hi lo ahi maw, Ethiopia. Ama i min a mah gen ahi ve, ama min hi lo. Tua hi ciangah hih pa pen kumpinu i nasem a muan mahmah za lianpi khat ahi ve. Hih pa tawh hong kituak, hih pa zong pen Jerusalem ah Pasian bia dinga pai. A ciah ciangah tua Philip tawh hong kituak hi ta, Kha Siangtho in ah bang ci? Hia va pai o ci. Tua le tua hih takah Ethiopia mangpipa in ah a tangthu i zak ngei mah bangin a guai, bang Lai Siangtho mun sim a leh Isaiah sung hih takah bang ci? A kigo ding, a kikai tuu, a kikai hangin ah ham lo hi. Tua mah bangin ah amah kam khat beek pau lo hi. Tua Lai Siangtho mun sim. A sim tak ciangah bang ci? Ethiopia mangpipa in ah a telna le guai tua Lai Siangtho sim pen. A telna le guai. Ok, hih lam pawl dong ni ni, hih lam le hih lamte kidemsak ni in ah. Hih lam pawl. Tua Ethiopia mangpipa in ah a Lai Siangtho mun a sim pen a deihna telna. Tel maw, tel lo? Tel lo in ah, hih lamte na guai, a telna le. Nunem a telna. Tel lo mate. Tel lo ahih ciangah bang ci? Kha Siangtho in ah Philip hopih in ah va pai inla ama kiangah a tua a sim pen va hilh in ci. A hilh dingah sawl ahi ve. Tua ahih ciangah tua kamsang Isaiah in ah amah gimna a thuak hangin ah a kigo ding tu bangin ah kam khat beek pau lo hi. Jesu pen bang ci, singlamteh tungah kikhai ding, bawlsiatna thuak dingin ah migilote zom a galkapte in kai mah taleh amah pen kam khat beek pau lo hi. Eite a dingin ah bang ci, amah in ah gimna thuak hi. Ama gim thuakna hangin ah eite in ah damna i ngah hi. Nopsakna i ngah hi ci-a tua Lai Siangtho pen a sim pen tel lo ahih ciangah Philip in ah a vekpi a Jesu hun dong pen a vekpi in ah gen mawk ahi ve. Hih munah i phawk ding ka gen a bawk bang om hiam cih tak ciangin ah Ethiopia mangpipa in ah Lai Siangtho sim hi. Pasian zong um mah hi. Ahi zongin ah tua a sim Lai Siangthote tel lo ahih manin ah amah a hilh ding, tua a sim Lai Siangthote a genkhia dingin ah mi khat kisam hi. Tua mah bangin ah hih hun sungah zong, hih biakpiakna sungah zong hi taleh, Adventist-te sungah zongin ah, thu um mite sungah Lai Siangtho simsim napi in ah a sim Lai Siangtho bang hiam cih a thei lo mi tampi tak om ahih manin ah tuate tungah thuman a gen ding, Lai Siangtho a telkhia dingin ah Topa in ah nang le kei pen hong sawl hi mawk ahi ve. Tua pen personal evangelism, i lawmte kiangah tua Lai Siangtho Pasian hong gupkhiatna thute genkhia ding, tua pen i nasep hi mawk ei guai. Tua hi tak ciangin ah hih tak bang ci hiam cih leh, nungzui man taktakte in ah bang ci, amaute in ah bang ci, Pasian ukna gam a dingin ah amaute pen bang ci, missionary, amaute mahmah Pasian dan in ah missionary, mite tungah khuavak a tangsak lungdamna thu a gente hi ding hi ci. Tua hi takte tu-in ah ei thu um mi kisa mahmah, nungzui kisa mahmah ahi zongin ah i gei-a omte kiangah, i naseppihte kiangah, i lawmte kiangah hih Jesu hong itnate, Jesu hong sihnate i gen ngei hiam guai? Khat veivei en pen i gen tak ciangin ah ei i genna tawh kikhel ding sa hi hang. A khelsak ding pen Pasian hi. Nang vawh ding, a khangsak ding bang Pasian. Ka sang kah lai un ah Sen putekte khat pen, Sen putek khat pen dam nawn lo. A keng zong hoih tak pai thei nawn lo. A taw ah natna khat om ahi ve. Tua hi ciangah amah zong pen a vengte la huh nawn lo, a innkuante la don nawn lo. Tua hi ciang ko hiah Sia Zo Sawm Mangpite tawh sang naupangte pai zel in ah a inn khawng hahsak zel. Tua dan ah a zun ek khawng siaksak zel ci ni. Hi in ah tua kawmkawm in ah bang ci, ka theih sunsun in ah siate in ah Bible study pia zel, pia zel in ah, tua pen ka ngaihsutna vua, hih Senpa pen kikhel kei ven tawh ci, kei lungsim ah om ahi ve. Kikhel nawn kenteh, kum zong tam taiteh, ci ka, Pasian a thei ngei lai lo a, Jesu um mawk dei maw ci in ah. Ahi zongin ah ko i lam panin ah ka hih theih dei maw, tua den ah, kalsian in tua bangin ah ama kiangah pai zel in ah, visit zel in ah, thu va gen zel hi ung, thu ngetsak zel. Tua pen ko a gah mu nawn lo. Tua tawh nusia ka sang uh man ta. Tua khit tak ciang tu-in ah Pastor Jason ci-in ah Sente khat mah in ah tua takah ko i sang naupangte i sepsa tua mun ah amau mun khat na la kik in ah tua takah missionary na sem un ah, tua takah Sen ko i huzap ci ni maw, ko a beisa tua dan ah ka hihte uh pen amau na veh kik in ah, na pai kik in ah, tu-in ah tua Sen putek ka cih pa uh pen tu-in ah Jesu sang ah amah pen na tuiphum hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah khat veivei ei lam panin ah na thugen pen hong sang thei kei manteh, kikhel thei kei manteh, ahi zongin ah ei khel ding hi lo hi. Kha Siangtho in ah hun a sak tak ciangin ah tua a gah pen hong musak veve ding hi. Tua ahih manin ah tua putekpa zong pen ka lamet het loh hangin ah Topa in ah a lungsim khel in ah tu-in ah Jesu sangin ah tui sungah na kiphum ta hi. Tua dingin ah Topa in ah personal evangelism, eite hangin ah mite in Jesu a muh nading tua pen a gen khit in ah eite hong sam hi. Tua dingin ah Topa in ah mimal kim khat ciat hopih ta hen. Tua hi leh hih takah Pasian thugenna i cih tak ciangin ah hih evangelism pen koi mun pan kipan ding hiam cih dotna pen kidong thei zaw hi. Tua hi tak ciangin ah hih pen koi teng pan hong kipan hiam cih tak ciangin ah Sawltak a lian 1 a neu 8na sung bang ci, Topa Jesu in ah van kah ding hi ta. Tua hi ciang nungzuite in ah, Topa, tua hi leh Israel mite cik ciang nang ukna pia kik ding na hia ci. Topa Jesu nungzuite in zong lametna mah na nei kik. Topa Jesu van a kah dong pen na tel zo mahmah lo, Topa Jesu nasepna. Topa, Israel mite ukna cikte nang pia kik ding na hi a ci. Tuate ka pa in, hoih, ka pa in ah a sehsate bek a ding hi. Tuate kigen thei lo hi. Gen suksuk, gen suksuk in a tawpna bang ci? Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah note in bang ci? Jerusalem sung, Judea gam sung, Samaria leimong dongah note in ah keimah adingin ah teci na hi ding uh hi. A masa sung, a masa bang ci? Jerusalem, thu um mite sungah, a nihna Judea, Samaria leimong dongah, a masa pen in ah ei i sungah hih evangelism pen pan photphot ding hi hang guai. A masa pen in ah ei i nuntakna sung ei mimal mahmah Topa adingin ah a kizang thei mi hiam? Ei in ah Topa i khuavak nei takpi hiam? Tua Jesu i sungah teng takpi hiam cih pen nambat khat ah kisit ding hi hang. Tua i neih khit tak ciangin ah i innkuan sungah, i pawl sungah, i pawl sungah kikim khit takte bang ci? A pualamah, a pualam khit takte bang ci? Leimong dongah. Tua bangin ah a kizelzel, a kizelzel ding hi. Tua manin ah kamsang nu in bang ci hiam cih leh, Pasian nasepna, hih mission nasepna pen i inn panin ah kipan ding hi. Pasian nasepna mah, Pasian maipha zongte in ah, amaute in ah Pasian mai-ah bang ci, kiniamkhiat masa ding hi. A lungsim uh niamkhiat ding hi. Tua kiniamkhiatna om lo pipi na guai, hih evangelism pen kisem thei lo ding mawk ahi ve. Mite in ah Jesu mu thei lo ding. Bang hang en tua Jesu a kilangsak ding pen i sungah nei lo i manin ah mite in ah Jesu i neih lam thei thei lo ding. Tua hi tak ciangin ah hih evangelism pen ei i mimal sungah, i innkuan sungah, i pawl sungah a kipan ding phot mawk ahi ve guai. Doug Batchelor in bang ci hiam cih leh, hih pa pen Adventist sungah ka gen theih zel ahi, thugen siam minthang mahmah hi. Pasian hong zatsak mahmah khat hi. Hih pa in bang ci hiam cih leh, hih evangelism, personal evangelism i cih pen in ah ci, kha thak mat bek ding, gentehna in ah i pawl sungah kha mangthang ngai manin ah tuate i pawl sungah kai ding. Tua bangin ah i hih ding pen zong thupi mahmah hi. Ahi zongin ah a sungah a omsa, a sungah a kikhawm mite zong pen a taikhiat loh nadingin ah i kepcit ding pen tua pen zong thupi mahmah hi ci. Tua pen, tua in ah zong pen evangelism khat mah hi ci. I telsiamna guai. Ka neu lai in ah ka pu in ah ka akte uh lawh, ciang tawh hong khuhsak ahi ve. Hong khuhsak in ah kei zong ka ciang uh a gol mahmah khat lai in a vang gol thei mahmah ahih ciangah ka ak uh ka khuh leh, tua ka khuhsate pen bang ci, a pualam, a sung pan ah a pualam ah na taikhia zel. Ka khumkhum hangah pen a sungah omsate na taikhia zel ta. Tua ahih manin ah ka ak uh a vekpi in ah kim thei mahmah lo. Tua ahih manin ah evangelism a pualamte i deih mah bangin ah hih a sungate zong pen bang ci, a taikhiat loh nadingin ah i kepcin ding pen thupi mahmah hi. I telsiamna guai. En midangte ngai mahmah dingin ah, midangte in gupna thu thei ding, Pasian tawntung nuntakna ngah ding ci-a pen deihsak mahmah ding. Ahi zongin ah ei innkuan sungah i tate, i unau i sanggamte, i nu i pate, tuate kin masa kei leng, tuate taikhia zel leh, mate, bangzah tan ah a pualamate i vei hangin ah a sungate taikhia leh a kimanna om tuan lo ding a, i deihzah pen ngah thei tuan lo ding hi hang. Tua ahih manin ah a sungate pen bang ci, a pualamah a tai loh nadingin ah a sunga pan kipan phot ding hi hang guai. Tuni gen ding pen a pualam hi nai lo, a pualam pha zo, pha zo nai kei ni. Ei a sunga teng mahmah in ah hih Pasian lungdamna thu, thuman den a, Topa Jesu in ah mi khempeuh in ah thuman a theih ding a deih kim e ci mah bangin ah tua thuman pen ei a sungate in ah i tel ding pen kisam mahmah phot hi. Khangno sungah a tel lo tampi tak om hi. I naupangte sungah a tel lo tampi tak om hi. Zan in naupangte tawh Bible study nei in ah, no na inn vua bangte khawng ne ci, pawlkhat in ah sa ne ci, bang sa ci, aksa ci tawh tuamtuam gen in ah, tua leh no voksa na ne uh na ci, ne ci mawk ahih ciangah, ei ci, a mi luang gen kei ni in ah, hi in, tua teng pan ah amau pen nek le nek lo ding khawng a thei lo zong na om kha mawk. Tua ahih ciang nute pate in zong i tate in ah bang ne ding hiam, bangte silh ding hiam, bangte zang ding hiam mate, tuate pen a neu lai pan nu le pate in ah i hilh ding pen kisam mahmah mawk hi. Tua hi tak ciang kei zong pen i pawlte in ah a dihkai in ah i theih dingin ah kaikuang ne lo hi, voksa ne lo hi, gulsa ne lo hi ci-a kipan a tuamtuam amau i nek theih ding i a theih pak ding uh, tuate gen ka hi ve. Tua ciang amau zong bang ci, tua kipan ne nawn kei ning ci-in a vekpi a bel hi kei. Ahi zongin ka gen nop in ah innkuan sungah tua bangin ah ei personal evangelism, Pasian thu, thuman i gen nading mun pen tampi tak kisam lai hi innkuan sungah. Tua ahih manin ah i pawl sungah, i khangno sungah tuate i gen ding pen kisam mahmah lai hi. Hi in ah Friday nitak sial in ah khangnote in ah Bible study nei zel hi uh. A kimpu hilh pen thupi kei na cih uh leh zong poi kei, siate sam un. Siate in hilhsak ding hi. Naupangte hong paipih un, naupangte in khantohna nei ding uh hi. Inn ah kihilh zo lo ahih manin ah hih teng a lawmte tawh hong om tak ciang amau pen nopsa mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah i naupangte in ah hih thuman thutak a theih nadingin ah eite tungah kinga mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah a pualamte i vei mah bangin a sunglamte vei masa ding hi hang guai. Khangno dangte vei mah hang ei, ahi zongin ah hih a sungate hong taikhia zenzen leh koi cih zel ding. Tua hi tak ciangin ah i khangno hih a sungah a omsa a nuamsate in ah hong taikhia loh nading, hih upna sungah a dinkip theih nadingin ah upate siate in ah khanghamte in ah mawhpuak nei hang ei guai. I khangnote koi ci leng i pawl sung nuam hong sa ding, upna kicing hong nei thei ding uh. Kihanhan lo ding mate guai. Kitaitai lo ding. Koi bangin ahih leng amau hong tai lo ding hiam? Tua pen evangelism ei sungah kisam mahmah hi. Khat veivei a pualamte kingai mahmah napi in a sungate pen a om lam uh kiphawk lo in ah, a sungate manphat lam kiphawk lo in ah, a taikhia lam zong kiphawk lo in ah, amau adingin ah kingaihsutsak lo thei zel hi. Tua hi tak ciangin ah hih a sungah a nuamsate in ah koi bangin ah hih leng i khangnote i biakinn sungah hong om thei suak ding hiam, hong taikhia lo ding hiam? Tua pen kisam mahmah hi. Khangno tampi tak a taikhia khin zong om. Tuate ngai mah hang, ahi zongin ah tua a tai nai lote, a hih sungah nuam a sate, tua siatna sungah a tualbial nai lote en koi bangin ah kemcing thei ding hiam cih pen tuni-in ah ei kha lamah khanghamte in ah mawhpuak kisam mahmah hi. Tua dingin Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua khit tak ciangin ah leitungah missionary a lian penpen a kiciamteh bang hiam cih tak ciangin ah, bang ci hiam cih tak kamsangnu in ah, pasal khat in ahih kei leh Pasian thugen khat in ah leitungah lungdamna thugen a pai kawikawi tak ciangin ah mite i pahtakna, mite i pahtawina pen ngah kha mah ding hi ci. Gentehna in ah kei bang tu-in ah Pasian thugen ka hi ve. Va paikhia dingin ah mite in a laisai, Kimpu thugen siam ta kei maw, ahih kei leh a maisai, Topa'n ompih ta kei maw ci a, a kamsiam bek ahi zongin ah mite pahtawina, mite i itna pen ngah kha mah ding hi. Ahi zongin ah bang hiam, bang ci hiam cih leh, but if she work for the best in interest of their family. Hih ta pen nupite a genna hi ve. Hih ta nupite hong hanthawn om ing e guai. Tu-in ah no pen Pasian nasem a kisa lo thei e, nupite. Kei pastor ken zi nei, ka zi in ah inn ah na sem. Tua hi ciangin amah in ah Pasian nasepna kingaihsun lo thei. Tua mah bangin ah nupite in zong inn ah naucing bek na kisak khak uh leh, hih ta bang ci kamsangnu in ah, tua bangin ah a hoih penpen tawh a innkuan sungah Pasian nasem a, a hoih pen a mate tengah bang ci hiam cih leh, amah i nuntakna tawh Jesu lim le mel kilangsak ci ni maw. Tua bangin ah amah in ah a innkuan sungah tua bangin ah a nuntak a, a tate a makaih a, a innkuan sungah tua bangin ah na a sep leh leitung bang ci hiam cih leh, tua in ah the greatest missionary is in the world ci mawk ahi ve guai. Leitungah a lian penpen Pasian nasepna hi ci. Ahi na nunuam leh i nuinui mawk a lawm. A man na. Hei, Pa CK in ah mundang a pai phial a, mite pahtawina ngah phial hang nang ngah lo ahi zongin ah, nang na tate adingin ah na na sepsakna, na tate devotion na bawlpihna hi ta leh, Pasian thu tawh na makaihnate pen bang ci, vantungah, vantung mite in ah bang ci, na record in ah leitungah Pasian nasepna kah a lian pen hi ci-in na ciamteh ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciang nupite i nasep pen nak lian mahmah, i pasal pastorte sang mah a pen a kibang a Pasian in ah hong simsak hi mawk ahi ve. Pastorte in bel a paipaina va pahtawina ngah ei, minphatna ngah ei, ahi hang a zite in ngah ngei se lo. Ahi na, ahi hang bang ci tengah, tua bangin ah a innkuan ta dingin ah hoih takin a nungta, a innkuan a makaih, Pasian thu tawh a makaih nupi khat in ah bang ci, vantung mite in ah leitungah Pasian nasepna lakah a lian pen hi ci-in ah ciaptehsak hi, vantungah kiciamteh hi ci. Naupangte kigen thei zel ka hi ve. Vantung mite nih in ah hong cing hi. Na kim na pam ah na vei na ziat ah hong cing. Khat in ah bang ci, na gamtat siat a Topa deih na gamtat kei leh vantung mite bang ci, Topa kiang a pai ding pen dah mahmah, dah kawmsa Pasian kiang a pai, bang hang? A tua report ding pen lawphuai lo ahih manin ah Pasian kiang a gen ding pen amau lawp lo. Ahi hang a Pasian deihna bang nungta, na nuntakna hoih tak a om tak ciang bang ci, na hoih khawng na sep tak ciang ah na gei a vantung mi hong cing pa pen velsa lawp, ci tak a lawp in ah Pasian kiang pai in ah, hih pa in ah tua dan tua dan min ci-in ah deih tak a Pasian kiangah va ko nuam pah hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciang a na gei a hong cing vantung mite Pasian kiangah a pai tak ciang ah a lawp le a lawp lo ding pen nang tungah kinga hi. Guai, i sep khempeuh Topa in hong thei hi. Nunga siapa in a thu gen in ah, na Facebook sunga, na Messenger sunga, na at khempeuh, na ngaihsutna khempeuh Topa in thei hi ci. Tu-in ah bang thupi hiam leitungah? Leitungah pilna nak khan mahmah in ah, kei sa tel zawm ni in ah, Google te zongin ah, Facebook te zongin ah, a tuamtuam TikTok a vekpi in ah, amau i neihsa sungah en a kawm hi ciang a, tuate in bang ci, account khempeuh a vekpi in ah nang thusim na nei hang, privacy ci a, tua dan a nang i a bek a na ci hang pen amau a vekpi a na hih khempeuh thei, na et khempeuh thei. Tua pen mipilte i theihna ciang hi zen ahi ve. Tua pen a kiciangtan mite i theihna hi. Ahi zongin ah Pasian mai-ah privacy cih mahmah om nawn lo. Na hihna khempeuh mu. Hi mawk zen ahi ve guai. Nang na Facebook sungah bangte post ahih kei leh na Messenger ah nang kuate tawh kiho. Nang bang group phuan. Bang deihna nang group phuan cih khawng Pasian in ah na ngaihsutna khempeuh thei. Job a lian 34 a neu 21na sungah Pasian in ah mihingte gamtatna khempeuh encik a, Pasian in ah gamtatna khempeuh hong encik. Nang lam pan bel Pasian hong mu kei na ci hang, Pasian in ah hong encik, na ngaihsutna khempeuh hong thei. Mihingte kalsuanna nangawn a vekpi in ah Pasian in ah thei hi ci. Guai, tua hi takteh Pasian mai privacy cih mahmah om thei lo. Leitunga mipilte in zong amau i pilna tawh amau i hih ciangciang pen nang a lam panin ah thei ken na ci hang, amau pen a vekpi a na en thei, na en thei ziahziah. A et huai lo video khawng na et a mah leh, ahih leh amau hong mu gige. Tua pen leitung mite mipilna hi. Ahi zongin ah a kiciangtan lo Pasian pilna in ah bangci, na sep khempeuh, na hihna khempeuh pen bangci hong tel dikdek ahih manin ah tua pen tuni in ah en i nisim nuntakna, i gamtatnate in ah Topa mel a kilangsak hiam, tua pen thupi mahmah hi. Hih takah den ah i gen mah bangin ah nupite in ah i tate i makaih dan koi dan hiam? Ahi zongin ah i tate i makaih dan ah zong hong om kei kha mah inteh. A tamzaw pen i makaihna tawh kisai mahmah hi. Ka neu lai-in ah ka pite pen lawki hi. Zu huan zel hi uh. Zu dawn uh hi. Tua pen ka neu lai-in ah kei khang ciangciang ah kum 10 ciangciang pen ka nu le ka pa in zong kei tungah tua bang hong kham khol lo. Ka pite in ah hong pantah zaw men ah amau dawn in ci leh dawn, neh, zu neh, nop mahmah hi ve. Tua teng tawh kikhangto in ah, tua bang ka pite in ah tua bangin ah lawki nuntak sia tawh hong pantah to ahih manin ah ka u pen tu ciang tu in ah zu neh, utbah gamta. Deihtakin ah thu ngetsak hi uh. Tu dong mah thu ngen nget lai hi uh. Ahi zongin ah a kikhelsak ding pen Pasian hi. Ka gen nop zawk in ah i nuntaknate pen innkuan sung kipattah ziate pen a thupit zia gen nuam hi. Nu le pate in ah koi dan i tate pattah hiam? I inn ah bangte kizuak hiam? Guai, tuni pen a khauh le zong khauh kha mai hela mate. Mi khempeuh zong gen ngam lo ahih manin ah innte ah bangte kizuak hiam? Nung ka gen mah bangin ah Adventist i dinmun i phawk hiam? Adventist deihnate i nungta hiam? A min bek tawh Adventist i pong in ah Sabbath ni khawng kikhawm den kei pongman, church khui a ding den kei ding, thu gen zel ding, la sa zel ding, tua tawh i lungkim khak a leh i nisim nuntakna in ah Jesu lim le mel a kilangsak, a mialsak zaw kha hiam? Tua pen i ngaihsut ding phawk ding hi hang. I tate in ah, i nute in ah, i tate in hong gen tak ciangin ah ka nu in ah tuate zuak hi, ka nu in tuate hi ci-in ah hong gen hun ding pen om veve ding hi. Leitungah guai i kivak nading cih hangin ah kikhual luat nading bangmah om lo hi. Ka pi hong sih tak ciangin ah ka pi kivakna ka zute khempeuh ka nu in ah a vekpi in ah phiat in ah huan nawn lo hi. Ka inn vuah zu kizang nawn lo hi. Ka gen nop zawk in ah i zatna bangbang pen i innkuan sungah i lifestyle hong hi pahpah ding hi. Innkuan sungah bangte kine hiam? Voksa khawng na tate khawng na piakpiak leh na tate in ah, ai, ka nute in hong pia ve ci-a hong ne lel ding uh hi. Amau thuman thei nai lo hi. Na hih bangmah na tate in ah nung hong zui leh a nute hong muang hi. Tua manin ah i tate inn sungah en koi bang pantah i hiam, nupite? Hih takah kamsang nu in ah leitungah tua bangin ah a innkuan sungah hoihtakah a makaihte pen vantungah mission nasep a lian penpen kiciamteh hi ci. Tua pen nute i tungah kingai zen ahi guai. Tua pen thupi mahmah hi. Pasal thum lo, pasal a nei zong om kha ni. Ka sanggamnu in zong nei hi. Thu ngetsak, ahi zongin ah tu ciang a khuan a zi gen ding zong kigen ngam nai lo hi. Ahi zongin ah ka gen bang hiam cih leh na pasal tungah Jesu lim le mel langsak in, thu ngetsak in, na nisim nuntakna na pasal zahtak inla. Ahi zongin ah Pasian na tawh kituak ciangciang pen na pasal tungah thupha bawl in. Ahi zongin ah Sabbath ni khawng tun le Sabbath ni kikhawm in. Na pasal sang Pasian thupi zaw hi, a ci pawl ka hi ve kei tua lam pawl ah. Tua ciangin ah thu um lo pasal a neite, thu um lo zi a neite in ah, ei thu umte in ah bang ci? Korin sungah tua thu um hangin ah na pasal pen thu um mi hong suak thei manin ah nang a thumanna tawh, na gamtatna tawh na zi na pasal pen bang ci? Thu um mi suaksak thei hi teh. Kikhen dih peuhmah lo, ahi zongin ah ei hangin ah i zi i pasal pen thu um mi suak thei hi. Tua ciangin ah innkuan sungah i tate makaih zia nupite, papite in ah i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah Sawltak a lian 9 neu 36na sung i et tak ciangin ah Joppa khua Pasian a um Tabitha min nei, Greek min maw, ama min pen Greek min hi in ah, a Greek min pen Dorcas hi in ah. Hih nu i nuntakna pen i et tak ciangin ah, amah pen bang ci, thugen siamna zong nei kei, lasak siamna zong nei kei, talent tuamtuam nei kei mai ahi zongin ah, amah i sep pen i theih dingin ah, amah in ah meigongte a dingin ah puansilh, puannak tuamtuam bawlsak hi ci. Mite a dingin ah aman na hoih sem in ah, na hoih sem tawntung hi ci. Tua le amah zong hong si petmah, ni khat a cina in ah hong si. Hong si tak ciangin ah thu um mite dah lua. Dah lua ciangin a khuaveng vua ci ni in ah Lida khua, Peter om lam pen hong phawk uh. Bang hang cih leh Peter in ah tua khua kum 8 khut zaw khe zaw khat pen na damsak. Tua hi ciangin amau zong tua zak tak ciangin ah, ei, Peter in ah damsak kik thei ding hi, Peter va sam ni ci, mi nih sawl, va sawl in ah, mi nih sawl tak ciang va pai in ah, Peter zong manlang takah hong pai, hong tung kik in ah. Hih takah hih Dorcas pen Peter in ah hong damsak kik hi. Nupite dah lua, meigongte dah lua. Peter, Peter, en ve, hih tengah Dorcas in ah a nuntak lai-a puan hong khuisakte hih tak om hi ven, cin lak kei. Peter in zong amau dahna thei. Peter in zong a dah lo ciangin ah amau dahna thei manin ah bang ci, aman zong deihtakin thu ngen in ah bang ci, Dorcas, tho kik in ci, tho kik. Hih nuntakna ka i gen nop bang hiam cih leh nupite in ah lengla do siamna khawng, zin do siamna khawng pen nak thupi mahmah hi. Topa in ah vantungah nasep hoih in ah hong ciaptehsak hi. Vantung mite nasepna bangbang pen hong ciaptehsak hi. Nang kua zin do cih pen thei lo kha mah ding hi teh. Nang kua lengla do cih pen thei kha lo mah ding hi teh. Na kamsiamna, na awzolnate zongin ah, mite itna tawh na welcome-nate pen vantung mite na bang ci, na ciamteh hi mawk zen ahi ve. Hih nu zong pen bang ci, a sih tak ciangin ah mite na it mahmah hi. Guai, na hoih i sep a mate, hoih taka i om leh, thupha i bawl leh, i sih tak ciangin ah zong mite in hong it ding mawk ahi ve. I git kei a, thupha khawng i bawl tuan kei leh guai, i sihte zong kuaman hong kah lo ding, kuaman zong i thu gengen lo ding. Ahi zongin ah midikte sih tak ciangin ah bang ci, a sihna nangawn vuah manpha kisa hi, mite in ah phawk veve lai hi. Tua ahih manin ah hih Dorcas nuntakna bangin ah nupite in ah, ken Pasian adingin bang sem thei ding ka hi hiam? Koi bangin ah zin do thei ding ka hi hiam? Mate, mite adingin ah bang thupha bawl thei ding ka hi hiam? Tua pen i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Mite in ah nasep pen hong mu kei kha mah hi inteh, ahi zongin ah bang ci, Pasian in ah a vantung mite nasepna khempeuh ciamtehsak hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua khit tak ciangin ah, hih takah mi khat in ah bang ci, ama i lifestyle mate, a silh a tente in ah bang ci, ama i bang ci dih ah, ama hihnate in ah Jesu lim le mel kilangsak hi ci mawk ahi ve guai. I nuntakna sungah, ahih kei leh i silh i tente in ah ei pen kua hi cih pen thu hong khen hi ci. I silh i tente in ah mite adingin ah Jesu a dal thei lampi ahi kha hiam? Ahih kei leh i silh i ten, i zatte in ah, i nek i dawnte in ah Jesu mi tawh kinaisak ahi kha hiam? Tua pen i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Hih takah i kampauna, i silh i tente, i gamtatnate bang ci in ah, tuate in ah Pasian gen ni hi. Pasian hihna pen pulak ni hi, tangko ni hi ci mawk ahi ve guai. I kam bek hi lo. I puansilhte hi ta leh, i kampaunate in ah bang ci, Pasian hihna pen genkhia ding hi, mite lakah a genkhia ding. Nang pau kul lo, thu gen thei keng a cih kul lo, ina Pa Mung. Thu gen thei cih kul lo. Sabbath ni sia lai dan a na pai a, hoih taka kilemsit a na omna pen bang ci, aw, hih Pa Mung pen citak mawk ei, Pasian adingin ah hi lilet mawk ei, biakinn a pai tak ciangin ah hi nimnam na pai lo, Pasian zahtak mawk ei. Tua pen na thugen kul lo, mite in ah Pa Mung hong etteh ding mawk ahi ve. Leitungah i phawk khak kei leh maw, a gina lo penpen hi ta leh, a gina penpen hi ta leh, mi in ah ei i hihna pen hong etteh tek uh. A tawm a tam om, ahi zongin ah na hihna khat pen, a la tua pa tua ci ve, a la tua pa tua ci ve ci a, mi in ah na hihna pen hong en den hi mawk ahi ve. Tua hi ciangin ah ei hangin ah mite in ah Jesu a mu zaw hiam, ahih kei leh Jesu a muh nading panin ah a khaktan ahi zaw hiam, tua pen i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Tua bangin ah na silhnate, na kampaute in ah mite in hong muh tak ciangin ah na kim na pamte in ah Jesu muh lawh ding a mate, thu um lo mite nangawn in ah, aw, amaute Jesu tawh omkhawm ahi ve maw ci-in ah amaute in ah pilna la dingin ah hong thei lawh ding hi ci. Tua pen thu um mite sungah kisam mahmah hi. I puansilhte thupi sa hiam guai khat veivei. 2017 lai-in ah i pawl sungah nungak khat om in ah, a mi bel gen kei ni in ah, thum vei khawng pulpit tung hong ding ahi ve. Ding in ah lam a kai khawng hong kai to zel in ah, Ahi zongin ah, ci mai nin a puan pen a bantawngah hong silh. A nik pen hi a khuk tungah hong tengto in ah, thum veina ciangah pen thei lo hi inteh ci, kei zong pai khenkhen in ah kisuang pipi a, ei lawm, hih dan, nang puan nei lo maw ci khenkhen ka hi ve. Aman zong, ei, ken thei kha lo, thei kha lo ci-in ah tua teng pan ah, tua ni a kipan pen aman tua dan hong silh nawn lo. Ka gen nop in ah, i puansilh i nik tenten ah mite adingin ah khuavak a tangsak i zaw hiam? Pasian lim le mel a kilangsak i hiam cih pen i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. I kampaute ne guai khat veivei, i kampau ki-awlmawh lo thei hi kei mahmah zong. Khat veivei ciangah sangnaupangte bangin ka kithuah lai-in ah khat veivei ciang han thei zel. Ai amau lam pan ah khasia ding maw, nasa ding maw cih pen ngaihsun lo kha zel le. Ai hang khat veivei amau na nasa thei zel. Khat veivei itna tawh gen napi hangin ah i kam pen na khauh thei zel. Tuate in ah mite adinga pen bangci gu na suak thei. Tua hi tak ciangin ah i kampaute Pasian lim le mel a sunsak kammalte i zang hiam? Guai. Ei hangin ah Pasian kiang mi a tun ding sa in ah, ei hangin ah Pasian kiang pan ah mi a taikhiasak ding hi kha hiam? Satan in ah vantungah thuman tawh Pasian in ah hong gamtat tak ciangin ah bangci, mi hong kaikhawm, mi hong kaikhawm in ah Pasian pen in ah thuman kei, itna tawh gamta kei, ama ki-ukna pen man kei, amah in ah mi deidan hi. Tua ahih manin ah ei teng paikhia ni in ah, en thukham a hoihzaw, Pasian a sa in ah a hoihzaw ki-ukna tawh ki-uk ni ci-in ah mi hong kaikhawm in ah, tua bangin ah hong vakvak in, hong vakvak in ah vantung mi seh thum suah seh khat hong ngah hi. Tuni-in ah tua bang lungsim i nei kha hiam i pawl sungah? I pawlpi ki-uk dan man kei, i siate pai dan man kei. Ei tua ci ni, tua ci ni ci-in ah mi a kaikhawm khiankhian, mi a ho khiankhian khawng i om tam guai. Dahhuai mahmah hi. Pasian kiang pan mi a taikhiasak dingin ah Satan in ah mite zol hi. Tua bang i tuah khak zenzen leh hih bang mite kiang paikhia ding hi hang. Hih bang mite Pasian i zat mi hi ngei lo hi. Satan i mi zatte hi. I ki-ukna man kei ci-in i ki-ukna man loh dan gen ni hi hang. Hi lo hia guai? Tua ahih manin ah i kampau i ngaihsutnate in ah Pasian kiang pan a mite a paikhiasak zawh ahi hiam i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Hih ta nu en lai ni in ah i kammalte i action te in ah bangci, i nisim nuntakna living preacher ci-in ah ei, tua i kampaute, i action te, i nisim nuntakna tuate in ah bangci, Pasian adingin ah thugen hi den kei ding hi ci, thugen hi den kei ding. En nisim thu i gen theina, gen thei lo mate. Nisim thu i gen theina guai. En naupang pawl, zan i gen pen bang pak a le? Ei, dotna khat dong pak ding. U Kim a mel hoih na? Yes or no? U Kim a mel hoih maw hoih lo? Bang hang hoih? Yes. A dangte dong leng U Kim a mel hoih kei ci ding na hi ve maw? Khial ding hi uh teh. Ai na. Bang hangin ah U Kim mel hoih hiam cih pen naupangten tel lai ve bang hang. Pasian in ah Piancil a lian 2na sungah mite pen bangci ama lim le mel sun in ah a bawl hi ci. Tua hi tak ciangah pen naupangten kei hoih hong sakna pen bangci, Pasian in ah ama lim le mel sun a bawl hi ci thei ahih ciangah pen amau U Kim hoih a sa hi zen ahi ve. Ai na. Tua ciang no khempeuh zong hoih, kei bek hoih hi lo. Ai na guai. Na vekpi vua hoih na hi ve vua. Tua pen bangci, Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl. Hih pen naupangte in ah tel mahmah ta uh hi. Tua hi ciang bangci, amau khat vei ciang kiko in ah, ei, nang pa thau lo cia ci khong kiko uh e. Ei, geugau peupau ci-in ah kiko uh hi ciang, ei, no Pasian bawlsa mite ko ding maw? No Pasian bawlsa mite no vua zel ding maw ci-a ka thuhilhna hi ve. Tua hi ciangin ah Pasian in ah bangci, i kampaunate, i action te mate, i silh i tente in ah bangci, ama adingin ah thugen hi den kei ding. Tuate in ah thugen den kei ding. Tua pen hong deih hi mawk ahi ve. Tu-in ah i vekpi a en thugen thei lo. Hih teng lakah kei guak ahi ve thu, tuni thugen. Ahi hang a dangte in ah zong kei sangin ah a lianzaw huzap pen midangte tungah no nei thei. Bang hang? Na kampaute uh mite hong zak tak ciangin ah laisai, nelnu a om dan bel, a kizep dan bel, etlawm ta kei maw? Pasian mi dingin ah kituak ta kei maw ci-in ah mi nong et ciang bangci, nui hiuhiau dingin ah no dan hong kizem ding cihna hi ve. Ai na, tuate in ah bangci, na kampau lo hangin ah mite in ah Jesu tawh hong kinaisak. A laisai hihte biak pen a kikhop lawphuai siam au hih banga kikhawm maw, kikhop tak ciangin ah a puansilhte lawm si e mate. Amah hihte in za pua vet lo, khaini khawng pua vet lo hong ci dei ve maw? Hi in ah i tungate gensia bang pan i tungate pen lem mahmah ka sakna bilbil ah, biakinn sung bel bangmah hi lo in, ahi hangah a tuah ciang vua nuai ah zatep hun ci-in ah za khawng vekpi vua tep hi diat ziau se hi ve. Hi in ah, amau bel lem mahmah ci ni. A zia in a gen nop in ah, ei Adventist te tuate hi lo i manin ah bang ci, biakinn sung khawngah i nam vovo hiam? Mate, nam vovo lo i manin ah bang ci, mite nong pai tak ciang lai sai, hih biakinn sung namtui ta kei, kun pawng khawng nam lo hong kici ding. Ahi na, tua ciang mite na hong pai tak ciangah hih biakinn nop ei hong ci ding in ah, Jesu tawh hong mu ding ahi ve. Ahi hang kun pawng khawng nam ding in ah, zu khawng nam phengphang ding in ah, za khawng hong nam leh bang ci, hong pai leng la thakte in ah, a lai sai, hih Adventist te bel lem kei maw kei, a biakinn uh namsia luai lo maw, hong ci ding in ah bang ci, Jesu kiang a pai ding mite bang ci, hong pai nuam lo ding in ah, a pualamah kihemhem ding hi ve. Tua ahih manin ah, ei hangin ah mite in ah biakinn sung nuam a sa hiam, Pasian a muh lo hiam cih pen tuni in ah i tel ding pen thupi mahmah hi. Hih takah bang ci hiam cih leh, W. Thiele in ah, ni khat ni tak ciangin ah i tun nading mun pen nam nih om den, mun nih om in ah, koi mun koi mun na tung zongin ah, vantung na tun zenzen khak leh zong bang ci, lamdang sa in ah na lungdam ding hi teh bang ci. Bang hang, nang hangin ah mite in ah thu om lopi in ah hong en gega ding hi ci. Hong en ding in ah, lungdam la, lungdam uh la, lamdang sa uh. Bang hang, nang i thugenna hang, nang i sil le ten hang a kipan, nang i huzapna hangin ah mite in ah Jesu muh lo, thuman muh lo manin ah amaute in ah vangam tung ahih manin ah, vangam na tun tak ciangin ah lamdang sa in ah nui ding hi teh ci. Bang hang, nang hangin ah mite vangam tung hi ven, amau hangin ah nang pen na lungdam ding hi teh ci. Tua mah bangin ah hell gam na tun khak zenzen leh zong, tua mun ah bang ci, lamdang sa in ah na ling ding hi, na lau ding hi ci. Bang hang, a hang om lopi in ah, nang hangin ah mite hell gam a tung ahih lam, nang i mukmuk pau kampau, na gamtatnate hangin ah amaute in ah Pasian a muh ding kim lai, nang i zolna hangin ah Pasian tawh kigamlasak ahih manin ah amaute hell gam a tung ahih manin ah amaute in ah nang hong en ding in ah na lau ding hi ci. Tua pen i nuntakna sungah mihingte in ah huzap khat kinei tek hi. Nang hangin ah vangam a tung ding ut zaw maw, nang hangin ah mite hell a tung ding ut zaw? Tua pen i kingaihsut ding pen thupi mahmah hi. Topa in ah ei hangin ah mite vangam ah a tung a mate, i tun tak ciang, oh, lamdang si e ci a mate, mite in ah kipak takah hong et ding pen i deihhuai lo hia guai? Ahi na, vangam tun tak ciang ah, a lai sai Timote, lamdang si e Timote, nang bang hang tung na hia? E, tung e U Kim, nang ka neu lai-a Bible study hong pia hi ve cin, ken tua teng nuntakpih veng. Ahi na, a lai Muanpi, hong ci zel ding. A lai sai, Ke Lianpi, a lai hell a om mawk ve ci a lawm nang. Kong cih ngelngel mah hi. Cih khawng za nop lo dei ve maw? Na nuntak lai tua dan na gamtat kong cih ngelngel mah hi cih pen za nop het lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah bang ci, ei hangin ah mite in ah vangam a tun nading, Jesu a muh nading pen thupi mahmah hi. Zan in ah naupangte kiang gen kai ve. Tu-in ah ei teng kikhawlkhawl hi hang. Ni khat ni tak ciangin ah hih leitung pen kikhenna gam hi. Timote te zong a sawn hong leng ding. Ahi zongin hih leitung kikhen pen poi kei, dah kei un. Kei zong dah kei, no zong dah kei un ci-in ah naupangte kiang gen kai ve. Sianmuante pawl bang, ui, Timo ci-in ah, a lu khawng na khuat kei, na ngai lo kei dan ahi ve. E, Sianmuan dah kul lo. Hih leitung a kikhenna gam hi leh amau pen USA tung ding. Nop zong nop kha mai thei, zong haksa mai thei. Ahi zongin ah tua leitungah i kikhenna i dahsa in ah bang ci, vantung i tun tak ciangin ah Timote na muh loh ding pen thu ngetsak zaw. Hei, Timote in zong vantung na tun tak ciangin ah Sianmuan na muh khak loh ding thu ngetsak zaw ci kai ve. Ahi na guai. Leitungah bel kikhenna gam hi, kikhen kha mah ni, ahi zongin ah vantungah i kikhen khen lai leh bel kikhen khak a, vantung khawng i kimuh kei zenzen leh bel tua pen dahhuai mahmah ding mawk ahi ve. Ahi na guai. Tua hi ciah hih leitungah tawmvei i nuntak sung i ki-it ding pen bangzah thupi hiam? Topa tawh nuamsa khawm a, amah a dia nungta i om pen bangzah thupi hiam? Leitungah iplah ding bangmah om nawn kei guai. Project 2025 a ngai i om na guai. Pawlkhat in ngai ding hi ve maw? A gel dan uh pen leitung pen kinawh zatzat tuak mai sa mai, kinawh zatzat tuak mai. 2025 sungah bangteng hong piang ding cih pen thei keng, ahi zongin ah leitung pen pai hathat, pai hathat mai hi. Project 2025 na laimai 500 le bangzah kim hiam khatah zani pen news ngai in ah ka et leh bang om hiam cih leh, kal khatah khatvei tawlnga ding. Tua ni pen amau pen bang ci hiam, Sabbath ni ci se ve. Sabbath ni pen tawlnga ding, kal khatah khatvei. Ahi zongin ah tua Khristian te Sabbath ni pen Sunday ni hi ci kik keng se uh hi ve. Tua pen Trump te in ah Project 2025 a cih tua a gelna sungah pha ta hi. Bang hang tua teng tung thei, tung lo thei ding. Kamsangnu in ah leitungah tua hong piang ding thu pen hong gen khol khin hi. Sunday law hong pian nading pen bang ci, economic te hong kiam ding, sipuazi te hong kiamang ding. Tu-in ah bang tua teng khempeuh a tangtung ding hi ta. Lockdown hong tun lai-in ah tua teng khempeuh hong tung tam maw ci-in ah COVID-19 lai-in ah kingaihsun khin hi. Tu-in ah behlap ding bang mun khempeuh ah, i gam hi ta leh koi gam khempeuh ah Haksatna tung, meikang a vekpi a om to mang. Tua teng khempeuh bang ci, i kha vak kik nadingin ah kal khat in ah khatvei op ding hi hang. Ni nih pen tam lua. Kal khat hileh i sipawite hong hoih kik ding, i sumzatte pen hong tam kik ding, tua i supna teng khempeuh pen ngah kik ding hang cih tua ngimna tawh amau pen bang ci, kal khat khatvei hong op ding uh. Tua pen amau Khristian ten a Sabbath ni cin, a Sabbath ni pen tawlnga i cih ni hi. Tua manin amau pen Sabbath ni hong zai nai zongin ah tua tawlngak ni pen Sunday ni hi ding hi ci kingkiang se uh hi ve. Tua pen hong nai mahmah tai mawk ei guai. Leitung pen hi hathat hi hathat mai. Bang hun ciang tua hun teng tung ding thei khang, ahi zongin ah hong kipanpan, hong kipanpan ta hi. A beisa kum 100 val lai genkholhna thute, kamsangnu genkholhna thute hong tangtungtung ta hi. Na um a na um kei zongin ah hong tangtung hi ta hi. Hong tangtun tak ciangin ah nang genkholhna ten theih kei leh, oi sai ci-in ah lamdang zong sa se lo ding. Ahi na, pai melmel lel ding. Nang a dia kilamdang lo, ahi zongin ah genkholhna tel ta ding ah, aw, hih ta genkholhna hi ci ding ah amau pen thuman ah na nungta tinten ding uh hi. Tua manin leitung pen iplah ding bangmah om lo hi. Tuamvei nuntak sungin ah i Topa ding nungta ding, ei hangin ah mite in ah Jesu a muh ding pen hanciam ding hi hang. Ei hangin ah mite in ah Jesu a mu kei kha hiam? Tua pen i nisim nuntak ding ngaihsut ding pen thupi mahmah sa ing. A tawpna ah Mate lian 9 neu 39 i tak ciangin ah Topa Jesu in ah vak kawikawi, vak kawikawi in ah miphakte khong damsak, cina khempeuh, natna khempeuh damsak kawikawi hi. Ahi zongin ah mihonte a et tak ciangin ah dah kawmsan ah Topa Jesu a khitui luangin ah a cing ding a nei lo tuuhonte bangin ah a mite a hehpihhuai lam hong mu hi. Hehpihhuai sa in ah om hi ci. A tawpna nungzuite kiangah, hih leitungah an lak ding tam mahmah in ahi zongin ah a la ding mi tawm mahmah hi. Dah mahmah mawk hi. Leitungah lak ding tampi tak om mawk hi guai. Innkuan sungah evangelism i sep nading tampi om hi. A pualamah i sep nading tampi om hi. Ahi zongin ah tua a sem ding pen mi tawm mahmah, mi tawm mahmah hi. Tua dingin ah Topa in eite hong sam hi. Tua hi tak ciangin ah Paul in ah bang ci, a tam theithei ka ngah nadingin ah hih lungdamna thugenna sungah amaute i om bangbangin ah ka om hi. Lungdamna thugenna sungah mi a tam theithei i ngah nadingin ah eite in zong koi bangin ah amaute adingin ah nungta i hi hiam? Tua pen i ngaihsut ding pen thupi mahmah hi. Mate lian 5 neu 16na sungah midangte in ah na gamtat hoihnate uh a muh tak ciangin ah vantungah a om na Pa uh a min a phat theih nadingin mite mai-ah na gamtat hoih uh khuavak bangin na kilangsak un. Tuni-in ah i gamtatnate mite a muh tak ciangin ah amaute in ah Pasian min a phat theih nading, Pasian a muh theih nadingin ah i gamtatnate mite mai-ah khuavak bangin ah kilangsak ding hi hang. Tua pen Topa in ah thu um mite khat ciat hong ngen hi. A lak ding tampi om a, ahi zongin ah a la ding mi tawm hi ci hi. Tuni-in ah i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i Zomi sungah, leitung bup sungah mate, eite in ah lak ding tampi tak om hi, tuate la ding hi hang. Na innkuan sungah bang kisam hiam? Na sanggamte zong hi kha ding hi. Na tate zong mangthang thei kha ding hi. Ei mahmah zong mangthang thei ding khang hi hang. Tua ahih manin ah Topa adingin ah eite a nungta dingin Topa in hong deih hi. Lenny Skinn bang ci hiam cih leh, Adventist na hih leh Adventist nuntak bang nungta in. Adventist pipi, Pentecostal te i nuntak bangin ah Adventist ah hong nungta kei in. Na uh leh Pentecostal a pai in. Tuate in ah amau pen bang ci, Adventist bangin ah nungta lo hi. A cihnopna, Adventist i hih veve, Adventist i nuntakna, i nuntakna sungah kilangsak ding hi hang guai. Hun hong nai mahmah ta hi. Tua lak doh ni tak ciangin ah i pa kha lo ding pen guai, dahhuai mahmah mawk hi. I Topa pen hong pai ding nai mahmah ta hi. I um a i um kei zongin ah leitungah hun hong kikhel ziahziah ta hi. Tua genkholhnate i tel kei leh i Topa in hong genkholhnate hong tun tak ciangin ah ei adingin ah bangmah tel riam lo in ah thuman zong thei nawn lo in ah tua bangin ah nungta ding hi hang. Ahi zongin ah thuman a thei mite, genkholhna a thei mite, genkholhna hong tun tak ciangin ah, aw, genkholhna hong tung ahi ve maw ci-in ah amaute in ah thuman bangin ah nuntakpih ding uh hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah eite in zong ei hangin ah mite in ah Jesu muh nading a khaktan i hih sangin ah, ei hangin ah mite in ah Jesu a muh nadingin ah khuavak a tangsak, ama lim le mel a kilangsak dingin ah Topa in ah hih takah hong pai mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. I hun tawh tawh a khup hi ni. Thu manpha tampi tak hong ngenkhia hi. Sia Kim Pu tungah nakpi takin lungdam hi. Thungente manpha in zak nop hi. A za mimal kim ciatin ei tan ciat dingin i biak Pasian in i zakna bang ciatin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni Sabbath hun sunga sumpite genna a masa in nei masa ning. Cidama Sabbath ni i zat theih, i dawn theih kik a le, mai hunah hun zang dite, sun hunah hun zang dite ngen lang nei ning. Chairman hong sepsak dingin ah. Pa Cin Khua Mang hi ding a, khukdin thunget pen Elder Cin Ngaih Thang hi ding a, sumpi hanthawn ahih leh Pa Cin Cing Suan Sang hi ding a, hanthotna hong pia dingin ah PR Pastor Mangpi hi ding hi. Tua khit ciangin ah home cell Mai kala home cells, Monday, Sanhui home cell pen Monday off maw. Tua ciangin Maruri le Hangtua pen Tuesday, Pa Mungmungte inn. Tua khit ciang Siriko Chengah ni thum ni-in ah Pa Khup Khante inn hi ding. Setepakah ni li ni Nu Huai Tawngte inn hi ding hi. Tu-in ah i hunte zawhna lamah i paito ding a, tawpna la dingin ah net kholhsak unla. Tawpna la dingin ah ZBC ah 349 hi ding hi. Tuni Sabbath ni hun nuam sun hunpi ah hun hong nei ahi sumpi hanthawnte ahi zongin lamah lang makaihsakte ahi zongin hun hong zang picing takin hong zangin kizang kim tekin gualzawhnate i ngah manin lungdam. Tua bek tham loin hi takah pakte hong sunsak ahi zongin i tutnop takah i tutna dingin ah tutphah te hong ngolsak khangnote ahi zongin ah hi takah keyboard hong tumsakte ahi zongin nakpi takin lungdam hi cih tua lungdam ko nuam ing. Tu-in ah i lamakaipa in la hong zonsak henla, i muh leh din lamin ah tawpna la sa ding hi hang a, hun zawhna thungetna hong neisak dingin ah Sia Kim Pu mah hi ding hi. Ka lampi sau. Lesun kei hong kem hiam ci Topa min met din lamin Topa min pha nei khawm ni. Ka lampi sau, i na hi huai a, van hi huai kikem kia ing. Lungdam la sa ing, lungsim a na ciang, Jesu in kei a hong kem hiam? A hong Haksa zel ka thuak laitakin, zan tawntung khitui luanna tawh. Hong dawng ding, hong dawng, ka dah laitakin, Jesu in kei a hong teel. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Nuam loin zan a lai laitak Gumpa lo. Mangpha kipia in, lungkham lutang na ta bei ciang. Topa in kei bang cih hong mu hiam? Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sun in hong nuam loin zan a lauhuai laitak hong Gumpa hong kem. Lungdam ung ei, van a mang kong biak Pa Pasian, nangman tuni-in kong kiamnate hong za in ah, nangma min a Topa kammal kam khat kam nihte Topa kihansuahnate ah nangman hong kithuahpih in Topa, ka hun uh a kipatna pan a laizang a tawpna dong nong kithuahpih manin ah nangma min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in Topa ka genkhiat uh thute nangmah in ah hong telsiamsak inla, ka lungsim sung vuah Topa nangmah in ah hong hilh inla, ka nuntakna sung vuah Topa nang a ding a nungta leh ko i nuntaknate hangin ah Topa hong mu mi khat le nih in ah nangmah hong muh zawk nadingin nangman tuni-in ka nuntaknate Topa thupha hong pia inla, nangman hong cing hong kem ngiat lai ta in. Ka hunte khempeuh nong zawhpihsate banah ka neih lai hunte khempeuh hong kithuahpih a, nangman nong ompih ding utin Jesu kha bek min suangin nangma mainuai ah lungdam ko kawmin a thakin ka nuntakna ka hun vaite khempeuh kong ki-ap uh hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Buai nuam ei mate. Tuni bel KFC sang a sen sang zaw kine khai. Steamboat khawng lo dia mate. Tuni a kha an nek pen KFC te pawl pen a niam lam maw. Tuni a pen a